Ta un placer pa por tuma e oportunidad di combersa cu formador y dialoga riba diferente aspecto cu ta importante pa Aruba Tourism Authority y turismo di Aruba, de facto. Nos a scucha formador y tur e puntonan cu ta importante cu gobernador a comunica tambe den su carta na formador y hopi di puntonan ta conoci, pero sigur ta bon pa scucha specificamente kico ta e puntonan di atencion. Y di nos banda tambe nos a aprovecha pa duna un recapitulacion di resultado di turismo, diferente indicador y cifranan cu mi tin cu bisa cu afortunadamente ta mustra hopi positivo y tambe enfoca e punto di atencion di nos banda, mara tambe cu e desaroyo di Aruba Tourism Authority. Y den cuadro aki, un punto hopi importante cu nos kier remarca ta cu sigur un punto fuerte cu ta bin dilanti y cu nos mester reconoce como ATA, pero tambe como Aruba, di ora cu a independisa Aruba Tourism Authority, ta e modelo ariba cual a basa Aruba Tourism Authority, e legislacion cu tin tur cos ancra den dje, y ta inclui tambe un modelo solido y un modelo financiero tambe cu ta hopi comentario y cu ta hopi cu ta sali como un punto fuerte di ATA y Aruba su maneho pa loke ta trata su turismo. Pues algo sigur cu mester remarca y algo cu ta hopi importante pa nos pa por si pa por continua tambe y di un modelo cu ta funcionando y cu ta hopi remarca riba dje pa loke ta trata un modelo exitoso pa maneho di turismo. Otro punto importante ta cu nos a aprovecha pa informa cu nos ta trahando riba nos business plan pa proximo 3 aña y den cuadro di proceso aki tambe nos entidad a aprovecha tambe y nos a acumula hopi informacion tambe di parti di stakeholders ultimo lunanan aki.